Kadokave 7 baji apor si ladak Longnit along Doni ahem lo, Okhomia ahem dei. Bihari pen. Bihari pen Karbi ahem mechodet. Lasi nangtum kadokave tame langtha. Lasi ahemphu aphan neli puthot nangtum aphan paklang pon thupo. Nangli hem lo dei ni. Tuve ko-an apor lo? Tuve 8 baji pu ke neli ta bojar chukuri han kechonam dam ke kevang holo. Anke bang amekar ur holo neke osomar neli osomar atum do lasi lasi. Lahai osomar aphan. Neli o-e neli ning hon do do. Kalang lo. Te pini sorkar aphan pini nangli choningri nangli ning hang do ma? Choningri ke pulo aphan, pulo ke ningje la. Do-an ason ke. Nanglitum si chinine. Si non dak hormu kadokave kanahok angse lo, angton tame avelap lo. Si alangli ahin pen kachiningri ke lahelo. Pini non government pen, non BJP sorkar pen pusitame kerapji aphan si alangtum ahin pen kachiningri lo, lasi kadokave non CM Tuliram Ronghang alangliphan si chiningri lo, labangso puthot prapjin pen non pini angbong kerap kelongji aphan si alangtum chiningri ponlo.